ngwasa wamula mabimpa muchanza cheba kakwena muntu udi bwa kumulenga muchanza cheba wamutulwila banjelo bakujulweku bamulama hey, wamutulwila banjelo ni Denise Nyakero tambi wabala mabimba nijikujabo anjwa makanda lwakwako danjwa wakutsendelela mwarwa kana kayo wala mama mama Marteu Zambi muleji wa bakalenge Zambi wakutendelela epo wa mulama bimpe Zambi wa mulama bimpe Jirabu wa mulama bimpe Angwai wa mulama bimpe. Diba ndikumbana dia kunuhesha maluba mwakulu wa bankambwa mwakulu wa bayambi ni mwakulu wa kwakayemba kali kukutamanga munda maluba kahenzu banduwila ukudikabe wakayemba ya kondolo mwadi amvita eliba diba musomba muchihoyu mukalemba henga je muchendo bakwa mulumba dijitachi ba mutemba nchitobu kwatayi ndabwiji nzubu mitema mudilu ni bamwa bantu bataha miel uluseka lonaka lwa bakwanseka tuli mu secteur wa Chitolo territoire mwa Katanda munyengo vo mujulo mumpala mwa kudiba mwa bantu bavo bikala babenga ditekibo mungwasa ya mfumu muhyamuhya Joseph Babinyi Chamala nangu mutekibwa kuluseka lwa Katanda nanga nankunzubu wa midimu wa mulombodi wa territoire Chindonda hakumwani ni munyengo mujulo mumpala kuluseka lwa bakwanseka bwala bala malubano nakuikala kilomita 13 ikala mwakula makaja kunjila ya muchimenga cha Mbujimayi ha kilomita 25 ya ndongolwelo wa Tshilejelu lumonu lwa mfumu wa ditunga Dieudonné Kamuleta nzuji wa kutubadi tukulu twa disunsula dia didikulu dia ditunga dia Kongo mungalata kimuhinga hakatambwa kavukasomba bu Dieudonné kaluba dibona nsha mbujadiki budi bwela buhatoka kudinzu bwenda wa midimu Sami Diamal ukali uhichisha ukaheha hanyuma habamana kwani kumwela musanji ni mwenza mvula michinchika kuluseka lwa chinsansa mpwila mambo dituku dia makele kidi dihite ikaheha anyi ndidimulekele labu kuchinsansa natukala mwakunuhesha biheta bidibiela bu hatoka hanyuma ha dilumbuluisha dia chilumbu cha lumpita anyi lumpitu lwa mwakwidwa manema abantu Floribert Shebei ni kanyameshenda Fidel Bazana yamana ya ndundu bukalenga bwa ditunga mbobwa hatuluko kudifweta mwakuhesha bena kasumbu kalongolodi ka ndundu ya dia dia kumpala ndia banana mbesa bwa ndundu ya chidi cha kumpala mu ditunga dietu dia Kongo mungalata bwa nchungu chibidi chibunduka somba ibimpeni byakana mushunga Andre beno tuye bali batuheta kumagasa kadi bana abo babika ni dindedi balekesha ayi mutoyi anyi bavwadika ayi mihili mwana mwakudyandaje. Mioyo bonsu ndi mbundula maluba anungu munda mwa province wakasa mutoka ma Janet longa muswamba kina mukasa ye muto udi nguvena mushila ngwasa itudi twakulaha udusanganye bo muchimenga cha Cape Town. Cape Town simu Africa wakunshi nanga nanga kokanaka kudi kubuka bwele yi mu mpungilu anyi mpuilu wa mianda ya tubanda udubikila bu mu mwakulu wa Chingeleshi ni Indaba Mining Investing na nkokanaka maulonga muswamba nyomwakula uleje bwani ku muyuki udiwenza bwe anyi mpungilu udiwenza bweu kasai kanyini cha mwakuheta kubena kantu kubyanza badi mwakuye kubwinga mfanyi kwela mpetu ya mu midimu ya tubanda Mu province wa Kasai mutoke munungu bualu bua kadi kikala haku niamua mabanji mavula adi mikala mu malu atubanda manya bwani mena kavula mbedi wa litunga dia Kongo wa mungala atasama Lukonde Jean Michel udi usanganyibwa henda kulo lunyusa lonaka lwa Afrika wa kunshi nukavumana kwakula mudileja atoka dia bukola budi nabu ditunga dia Kongo wa mungala atanyi muhimbu mu mianda ya tubanda mu bulaba bujima. Tutunguluka ni maluba munda mwa province wa Kasai mutoka twanyi kuyikuluseka lwa mpumbu wa chala mpumbu sungwa nzembu manya ibwani hituli twakula hanungu nenu mwana nzembwa mikalitamba kuhode bikola menemena anyi kayiyi nenga mu chimenga cha Mbuji-Mayi anyi mukasa mutoke munungu mbwalu bwa byamu bine bya kuchala bibi mweka ningala matizi bidanu byafo mudinda byafo mumunye byabika dilolu byumva bilenga mumunye nangu byonso abi mbidi byela hatoka kudi mendu tangle mianda ya mudilu anyi malu anzembwa munda mwa province wa Kasai mutoka dienda dina liyavembu yamba sifila udwamba bwani nanshi numwana nzembo bihodia mikwa misango mina byanyi biya binya minanga kanwambi ni turubanu nyoka toka dikuluseka lwa mpumbu wa chala kokanaka ngwa kumweka bwani kujulutatu lwa bwinya bunyala mu chiholo chitutu akule munungu bujitu bwa nzembwa budi anu umwehela kastoba isambombu ha to ni habujitu bwa nzembwa inayi ya megawatt mu mwakulu wa bana babushua ha megawatt dikumi mwanda mukulu ava mikala mindi labu mu diasa dia chibile chinungu cha chala kuluseka lonaka lwa chala bushua gadimanya ibwani Sylvain mukalenga lievembu yamba sifila nyodi mwikalu jadi kabwani byamwebi bikaji bikula kajeto bi biasa ninguvya bikwa bina bidi bimweka bwani kabichina nshi bitema to bwalu bwa mbyasa kuluseka lwa chibile cha chala kokanaka kukadi mvula mito kuma 50 bulubulu ni mashinyawo akadi mweka machoka kimbanyi kushintula amu akuwo utoni mpindi unanshi bwalu kada tamba kufwa bwa chacha bwilile bunoko. Mu chimenga cha Mbuji-Mayi munungu natukala mwakuuja mubidimbi bidie munungu kuuja kilomita ya njila 98 mienze bilenga milahile miele ni kabudimbu kimudi beno ovede bamba mu kilomita yonso ya chimenga cha Mbuji-Mayi mikala lukama 35 nabikala mwakulahila kilomita 98 bulubulu bwalu bwa bena bada mbaba bahatula difueta mwakumona mwa kuhunzula imwa kilomita 13 ya kulamika ha kilomita 25 idi isanganyibwa mundongamu anyi mubulongolodi bwa chilejelo nangu byonso ebi lonshilana ni ngumu itu bikala bo bazokwela kuluseka lwa beno ovd bada baleje bwani ndumwanu lwa mfumo wa ditunga dia Kongo wa mungalata Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nju ya munjila mienza kaditu kudya makelela anangu wadisatu meba aiba mulolu mumusesu wa nkonga mianda habuhi ni nzubu wadali mod hanaka akala kabidi nzubu wa chiladilu anyi wa chakabenyi nangu bilonshilana ni badibikala batuheshilu mwelu anyi wetu mushimi mbada baleje bwani kadiendelandela ka mwenekelu wa surf wa muhyamuhya kavokikala ni dikala ya ditoka kaye lubilu lukola luhunzula bukadika ya mukwa mwaba bukadika ya kukatanga kavoka ya kukatanga kuluseka lwa bakwadianga ngaka kikala katuta mwene ntukuntuku anyi katuta ntukuntuku kumpala akunangu mu dinyema dyalo bilu lukola bwalu bwa ntukuntuku henda vumikala uyehenda mbakwadianga fomu mama yemu nangu lubilu luhutuku hutuku na bumudi muntu muno bintu leka leka bumudi muntu kekeba bikwabu kudi kuenda kuye yako nangu chenzeke nchinyi hadi mwene ntukuntuku dishinda bene ntukuntuku nenda mwakalabu ni buwetu butamba bwa bamwa bantu anyi bikala ndinanga divula mu myaba ya nangwamu anyi mu malu anangwamu ekwamba bwani katwino tuye tushiye wetu mulala katanda bela anshi nungwe muto nangwe kuiyabu kumba kulondesha mwena kadiendelandela bamudimba tabimpa bamuto munyima bambani udumushe cheba chikanganyi hetu tuhingishe chetu nangu bamulondesha lubilu mwena kadiendelandela moyo wa munda kadi waba byabyabi yeni to babansonga no bantu chifyefyaba mafwana kunyangila ngalasa ya mashinyi ekuhunzula henda lubilu mutangila kuluseka lwa bulombodi bwa chimenga cha Mbuji-Mayi kudi bampulushi badibo kudi ahanga munda mwa chimenga cha Mbuji-Mayi hafiki kwa kanaka ukadi wambana to kudi mwene ntukuntuku muyi kudi tuta ku mashinyanyi muyi kututa munyanga mienu ya mashinyanyi bene ntukuntuku ni to yeye mututa ku ntukuntuku ituli twambaha wete tumwina tuli bamushiye mulala hanshi katino bangu manyini mufwanyu ni moyo to twamini twani tulonda Kudi mwena mashinyi bwalu bwa basombele benza nunungu bumba banyema bayakashidi mukalenga Jansi Kayemba nyodu bilonda mukalenga twambile dilolo chichenza kanchinganyi Kwenzeka dilolo edi tuli bamona mwena mashinyi asiri fafu magoto mama yembu uye mutana mubako ajanga adafika dali moda wahange jifre wabana chibumba chidiwo akadi tuta muri chauffeur moto netu atumona chauffeur moto netu mulala katufaswa tetu kuimana bwa kumanya bwanyi udi mwetaka etu bakatu bamuimba tatu bafika netu tusakalo amerilo limolo kubwela bari kukanga mashinyi enda bakwata mwabi mwena mashinyi diwamba bwanyi mwena moto munyanga mashinyi enda tutuke ba preve ya limbanyanga mashinyi enda katuna bana kuimona pinje tukatwalukila bwa kuyeka manya bwanyi tawendo fubisho tubwa kujinga bwanyi ye ya nyema tushala tetu nenda yukile twanji tumukwata yeya twepinye tukamulonda etaudi yoyi mwena moto kumpala kwa mwena mashinyi mwena moto kumpala kwa mwena mashinyi mwena moto mai wetu chauffeur netu mbeza mndu wa muntu kututa muntu mukwabo katona bwa kulekela bwana muntu anyema tu bampushi bameri ba tutumu bwana tukamanya bwani situation dibishi tubabikila bo batwe shinimero yabo tukinaye mwabewe tubabikila bwani shishe bamona mushindo wa kuyikila ni mwena mashinyi tutunguluka ni maluba munda mwa province wakasamutoka twani kuye kuchibambalu cha miandi ya buko abantu kokanaka mbabundula kalasi kali ya bonga mudinana dia meji bwa bakwachi ba midimu ba mu bena ntanda kihachile sunga kumona mwa kulwisha buluba budimukana mu abantu bwana bana ba mbisalu buni bisalu bivo bikale byanze ni mafu mienji chitema ekuye kubonzola kalela nangu bujadi kumbwela hatoka kudi François Mukendi uri mwikala mulombodi wa chibambalu chinungu mudi mubileje dituku dia makela anankunyima kwa dituku dia kumpala dia dibundula dia kalasa kanunka dikele dia bonga dia bakwachi ba midimu nanguri mwikaluleje bwani bikala babingila dikengesha anyi dinyoka dikisa disukisa dia bana munda mwa province wakasa mutoke munungu ni mushindu udi mwa kukeba kotumo tudimu bwani bana bikala benda benda kana misesu kaba imyaba ya kulala kaba ichakudya kaba yudi mwa kwachila bwalu bikala mwa kuheta kadimu ka kwenza kuchila kumeji adiana na buku babwela mumpungilo yonungu anu mumbano mbidibu mumpala mwanda kuluseka lwa bakwanseka kakuva muchini dyanyi dituku dya makelela nansha bakwanseka tuli mu secteur wa Chitolu mu groupement twamani mu territoire wa Katanda dituku dya makela anangu munyengu vo mujula mumpala kulunga luseka mujula bwa chinyi bwa ditekibo mungwasa dya mukalenga Joseph Babinyi Chala Babinyi Chala kiri muteka bumfumu muyamuya ni muvwadi kansala ya bumfumu dituku dya makela lawu kuluseka lwa Katanda bwalu bwa mu bakwanseka mudiluvo mutema nangu ekwamba bukudi mukalenga mulombodi wa territoire wa Katanda chindonda ki mukalenga Abel Malengela bwana mukalenga anyi bumungadi ni bujadiki anyi ni bukokeshi bwa bamfumbanyi bakumona mwa kukuvwadika nsala wa bukalenga ni kukuhesha makonso abumfumu na nshomu yiku Katanda munzu bwanyu wa midimu ndinguhesha bumfumu hinga nabu kuluseka lwa bakwanseka hina usungu bakwanseka nzubu bitema midilu anyi kubakwanseka kudi miel bikale bienda bienda biedibwa hambidi abantu mudi mwelabu mubikwenda kwenda nangu ni bamulolu mudiba dia inayi wa mahinga kimwa hinga nyibu kuluseka lwa bakwanseka kuli mukalenga Joseph Babinyi Chala Babinyi Chala udutamba kubingile ngenzelu wa myanda wa bavobika badi bahingene mungwasi nanang mukalenga nyembwa ngumbi ngumbi udwamba ni ngumbi ngumbi nyo udwendu ni shabana bubau anyu banuisha ntulu mwakumona mwakujula budiyoyi henda bwenda mukalenga mana kujika mengadi mana kuhinga nangu mbili bibingile ibikola mena mena mukalenga Joseph Babinyi Chala nanga nanga yoshi dia nzubu butuku bwa dilolo wa blonshitani ngumutu bikala baheta nzubu ya mitwa kuitanu mikala mitema mudilu tune bangu manyini babatemeshe mudilu mbene dia Joseph Babinyi Chala anyi eshi mbene dia nyembwa ngumbi ngumbi nansha nangu chinundi mwakumanchani mukalenga wakati mana kuhinga kokana ka kuluseka lwa bakwanseka ye mwina siki mukalenga Joseph Babinyi Chala kadi tuvo batatani kamu twabanda to mulumu wa mukuna momona mwakwela nyembo ngumbi ngumbi bwakumanyini bili byanzeka ebinungu bilifuma kwe kamu katuta ntu ntu kakaikanda muna nashi ya munda mwadito kabo wansenu ntema mikuha lubulako munda mwa ditunga dia kongwa mungalata tuli kuchimondo wa bukalenga nabikala mwa kutotulondu bwa musangwa ndekelu adi digulu dia myandi ya masungu dituku dia lelu wa dina yenu matuku dikunya bija mwenjwa lumungulu kuchimondo wa bukalenga kidi hanga dikadi diela buhatoka mudibiji hanyuma ha chihangu cha bamfumu batsumbusumbu twababipwita ba muchimondo wa bukalenga loshlani Joseph Lembi Lubula Tshiholu tshivua tshihesha batontolodi mua kumona mua kuyukuleja buabu muenenu anyi tumua tunungu tukina tuakana ni tudi tuikale tufikisha munda meyi makulu a ditunga dietu. Nangu to ni mpindi kwina bantu di baye ni mikanda mua kumona mua kuyeka utontolola amua malu anyi tumua tunungu mudi dikulu dia malu a masungula nansha. Mukalenga Dieudonné Kamuleta badibanga nzuji kutubadi tukulu twa disasula anyi tata dia didikulu dia munda mwa ditunga dia Kongo mungalata ki muhinga mukalenga Dieudonné Kaluba dibwa hakatambwa kavuka kasombeyi bumfumu wa tubadi etu nanshi ki bujadi budi bwela buhatoka kuichila kudimanyisha didito byala ku kudi nzubu wa midimu wa nzuji Dieudonné Kamuleta badibanga unumikalo wamba bwani ngumu diendi tangalaja buna Dieudonné Kamuleta wa hingenyi Dieudonné Kaluba hakatambwa kavuka jameyi kuluseka lwa tubadi twa didikulu dia ditunga dia Kongo mungalata badi bamba mianda ya mwishi mwa ntulu anyi mianda ya ndingu ndingu bwalu bwa aba badi bikala bajinga mwa kutampaka ngumu mibyala byala ikine miaka na to badi baleje bwani mutuku dia mudibidi kakuva bwalu bwa disungula mpinga wakaluba dibwa to kadi kuva malu adienza kanzanza anyambula mfumu dia mbongo bwa banzuji bavonisha mwa kubwela mbanza ni bavonisha mwa kushala kuluseka lwa tubadi totonaka ni malu aditangila bumpinga anyi dilombola dia tubadi etunungu bwa chimpi chimpi malu onso amakosa kudi meni mikandu idi mikali lombola tubadi totonaka meni mikando diamba bwani anu eu udi mwikala ukadi ngulunji anyi udi mwikala chikuja mubanzuji bonso kudi ni chamwa kwangata mwaba kadi mema ka muleta badi banga byanyi bidimu kimbyanyi kuhita bivula anyi kimbya bunyi bihita banzuji batuji nabu to kadi mbwa chinyi badi mbakwambe na mbahingenyi anu mukalenga Kaluba vuluka ibwani Kaluba ka muleta ma ni toma ni mamu kwa basatu mbavu bikala bateka mwabonaka bikala baleja mpala wa bukalenga bwa mfumu wa ditunga dia Kongo wa mungalata. Tuya muminga mianda anu ya nsambo yoyi mwakuleje bwa nditu dia makele bedi hatoka mahanga dika a mangata hanyuma havamana kulumbuluisha chilumbu cha lumpitu lwa mwakwidi wa manema abantu ufuila matuku mashala Floribert Chebeya nikanyeme shende Fidel Bazana mbafila bela mahanga dika hatoka kuditubadi twa basalai twa kuduseka lwa chinsansi mumahanga dika dimela hatoka mbaba dibikala bakuba mukalenga Christian Ngoyi kenge kenge bamukuba bibau bya lufu mwina kwamba nirushalia mbulo kuto ni mwafwe ilufu ila ni mwomo bwalu bwa chibau cha lufu kaba chine belana monji munshingu matukwana dangu mbyonso ebimba mu kuba bibawebi bwa bwalu bwa dishibe yangana dinyema dia ni ntenda ya mvit ni kudi badibikala bantu dihanga dika dia kumona mwa kumwela kashonyi mu bampulushi ba muditunga dia Kongo wa mungalata Jacques Migabo mbaba mukubehenda bidimu 12 bya buloku bijinsha mwa kusala nangu byonso abi bamumbusha henda mu mulongo wa bampulushi ba muditunga dia Kongo wa mungalata kulwenda luseka Polo Mwilambu uvo bikala batamba kufunguna menemene mu chilumbu echi mbaba amulekele dituku dia makele bamba bwani yeyi kini ni bwalu nashi bumwehela to. Mukalenga Sami Chamal Sami Jamal nyodu mweka bwani dituku dia makele anangu ukaduhita kahe kuluseka lwa chinsansi Sami Jamal sumutoka wa muditunga dia Libane uvo mwene kantu kubyanza uvo mutahakana muchilumbu cha matuku lukama a chimpi chimpi a midimu ivo mitobo chikemu kuli mfumu wa ditunga dia Kongo bamukubila hende bidimu kulusaka lwa chinsansi buvitala kamere bandumbule benda bamba bwani banyi kumuhesha koko budika didi bwa chimpi chimpi Sami Jamal bilonshilana ni chindi dimbi chitomoni ibamulolwawu udi mweka muchoka bikola mumweka buni ngala matize mijuka kadi bavubikala banyi kuyanenda kacho chilimu cha midi 20 ku nzubu wa bukola bwa mubidi bwa kumona mwa kumuto bunshinyi ya kuchimpompe kadi nyomweka ni bukola bwa mubidi budi bu butakanyika bikola menemena ni kimumweka ni bukola butaha mfuku na sha. Augustin Matata Mponyo ni Martin Fayulu dituku dia makele bavikala bayukila kuluseka lwa nzubu wa chilala benyi wa Faden House kiku kadi Martin Fayulu musombela kuluseka lwa chinsansi uvo mwakidila mukalenga Matata Mponyo mapon mena kavula mbedi wa ditunga dia kongwedi mu matuku mashala bakudi malu achijiji kadiki mbakula bwalu bwani kumasungula adiya kumpaleku Matata Mponyo nyo wambe ni nyaka lumbila ngwaswa bumfumu bwa ditunga Fayulu kakumulegela to Katumbi kakumulegela to Mbemba na Nshemuzito kakulegela abana kabila duhinga hen kadiki mbakula bwalu bwani nabakeba kumuntu mwehelo numwa kubalejila mpalani Eshi nabaya bonso mwakuyeka abanyanga na bena ntanda kimudi mukalenga Matata Mponyo muleji kadi mwikaluleje bwani Martin Fayulu mwene meji wa dikeme mwikala muntu udi mwikala wa muntu wa chibokuboku mwina kwambe ni muntu wa bujitu ni mumanye chididi kashidi kimudi bikala bela Matata tamani bela Martin Fayulu bilongo kudi mukalenga Matata Mponyo dituku dia makela hanyuma haba mana kwenza muyuki wa bambi bwani chisumbu cha Matata Mponyo chishibikila bwani LGD chikadi mpindi mu lukongo lwa batontolodi mu ditunga dia Kongo wa mungalata. Bomutu di bakula bwalu bwa Matata Mponyo kwa tai bwani kuichilo chibanso chenda cha Twitter dituku dia makelelaji nyomwe kala mufundo amba bwani mema bwa bwahita ngeyema chino mwanyi kukosa kumishiku ya mukalenga Dieudonné Kaluba to Dieudonné Kaluba sinzuji udi mwikala muteka buhanshi anyi udi mwikala mumushobu kuambula mfumu dia mbonga dituku dia maipi ana nkuluseka lwa tubadi twa didi kudia ditunga dia Kongo mungalata. Augustin Matata Mponyo amba bwani mbakwata mudimu wa bilenga ni biakana bavo bajinga mwakubenzeja anyi mwakubasaka kudyanga tadi dihanga dikadibi bwani bangele munsanje hanyi nikabingile nangu udubela kalumbandi wamani mbakwata mudimu wa wa kuchubwila kachi kadi bwana nimukosa kaluba mishuku abu chino mbumanye to bwahita ngeyama kimudi mukalenga Augustin Matata Mponyo mwakula dituku dia makelela nangu ndinjikishe lumwelo amana ya ndundu mbo mbudi mwakunleje bwani mundundu yalina futi vumikala mimanyika kukadi mpindi umyenji mituku isatu bulubulu mbaba bajini chamo kuitwa julula matuku makesanungu bukalenga bwa ditunga dia Kongo mungalata bwa fidi binunu bya mfulanga ngamibidi makumi chitema ni chitema bya ndola ya mwana mwina Amerika bwani bikala mwa kubundulula ndundu nanga nanga kufuta ndeka bwani bisumbu bikala biumukaha biye kuchinsansi biye mu bimenga bikwabo mwa kuyeka to ndundu nanga nanga ndundu 30 dimikala mishala bwa chihungu cha bwa chihungu chichikala chishala cha dia nangu byonso abi bidibikala bihitakana bimpa ni byakana ni matuku makesa ndundu yini cha mwa kubunduka muri tunga dia Kongo wa mungalata. Eli badibanga uvwa mukasubuka buyanga digital chibanga mutemba kivo chitobo meme ndikabewa ya kondolo mwaja mvita yonsu mbenje kompe shala mbwa kulala mwimana kulu ndi mwambakala we mungambe mpindi ulwambulula ndi ndwela kalumbandi bwa machanu kala babaula ni dindedi mwakuiba kula mumwakulu wa banaba twamani mumwakulu wa kwakayamba kukutamanga munda mikudimuna bwalu bwa ivu mifunda mumwakulu wa banaba lamataku tudiomba twandudi tudiomba twakabwansenu badi bamba kwetu kokana ni badi ni kaseba kakabundi bajeta maji babela mfulanga kadi tetu badi ni chanya mwantombolo kwa bina kwambe ni badi ni mingumbu bamana bibalu kadi tetu badi ni mutu akabo mu byansa tuli mwakuhanga mwakushikisha bibalu anyi.